RVA Rvwàng dvcè shv̀ngkà tashìnøng we pø̄ we pèmè vnvm chvng maq shvngbe kaq svng pà mvrá. Dvni vrá dvkvt tashìlv́m gvray mòngkà Màko dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 28 ciq kèní 34 ciq høq tashìlv́m wàí. Dvrá svrarìí Yesu vlutnò we angmaq wedø tā svng vzìng lvngí dvrá svra tiq pè dì ráì nø Yesuí werì svng vdu vbúng dø tvng bǿà we svng yv̀ng bǿà kvt angí Yesu svng gvray dvkv́mkà shvngbe kèní ring vtvng ciq nø kacì íe ma wa røtnòe. Yesuí vtvngò nø Israel dvcì cèrìé ètá dánøng vkàngpè nøngmaq gvray nø ang tiq gǿ wà í pè gvray íe. Dvkv́mkàrì shvngbe taqkèní nv̀mlat tiq í we ciq nø yaciq íe. Nà tiqnøt shvngbeí gø, nà dòngnøt shvngbeí gø, nà shánøt shvngbeí gø, nà nv̀nggùn shvngbeí gø vkàngpè nà gvray kaq shóngshì ràe waciq íe. Vní ciq waciq nø nà vdè góng svng èshóngshì dø nà tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì ràe waciq íe. Ya vní ciq mvdv̀m ring we dvkv́mkà nø màvl a lòe. Wekvt dvrá shvrapèí Yesu svng shvrapèá gvzà vdu dø èshø̀n bǿà gvray nø tiq pè wa í we nvng ang wa mv-í nìnø dvgá gvray màvl. Tiqnøt shvngbeí gø, cíngrv́nnøt shvngbeí gø, nv̀nggùn shvngbeí gø gvray kaq shóngshì ra we nvng vdè góng svng èshóngshì dø vdè tiqdv́ng vsvng kaq shóngshì ra we nø góngkøp wv́rò we núnglv́m nvng shvt núngpà í dv́ngte mvdv̀mø té vpǿe a lòe. Ang nø cíngrv́lnøt vl dø kà vtv́ngshì we Yesuí yv̀ng bǿà kvt ang svng nà nø gvray móngdàn nvng mènàcv̀l a lòe. Wemèpvng nø kagǿí gø Yesu svng tiqkà gø røt mvkvm bǿà. Mòngkà tashìnøng we shvngbe mvdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.